بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Дала вай беш болу болх вай къомана а, кегийрхошна а пайде бойла. Вайх нийса кхетарца. ТӀаккха вай тахана лерина дерг нохчийн къоман хазнех уггар тоьллачух вай къонах ву иза. ТӀаккха оцу къонахах аьлла дуккха дешнаш а ду вай, киснаш а ду вай, доцца-доцца дийцарш а ду вай. ТӀаккха массарна а везаш лоруш ву вай иза. ХӀокху дуьненан терзан тӀе виллича дуьненал веза хир ву аьлла олуш ду вай дайшкахь дуьйна вахьа догӀуш дерг. ХӀунда аьлча и къонаха цунна чудиллина ду ша долу къоман са, кхуьнан мел йолу марзо, кхуьнан мел йолу хазалла, кхуьнан оьздангалла а, кхуьнан хьикмат а оцу къонахчунна чудиллина ду вай къоман. ТӀаккха, масала, цхьа гӀалат ду цунах иштта, тахана дийца долийна, матте даьккхина. Цхьа ши къонах вара хӀокхахь, хӀара къонах ву кхузахь бохуш, къамелаш до вай. И чӀогӀа товш дац иза. Къонаха иза веза стаг ву, и сийлахь стаг ву иза. Къонах хуьлуш вац латарх. Шен дакъош доькъуш хенахь стаг, къонах, кӀант декъа дезаш, ала къасто деза шен къамелаца, къонах баха ца деза хӀораннех а. ТӀаккха цуьнан сий а, пусар а дона, лакхара хиларца а, цуьнан цӀе кхабар санна, вай дайша атта цӀе йоккхуш ца хилла стаг, йогӀучун хьакъ йолчунний бен. Лечча хилар хуьлуш вац иза, оьзда хилар хуьлуш вац иза. Цуьнгахь массо а сифат хила дезаш ду. Уггар хьалха Делах кхерарца, Дала бохучу некъаца шен са а къардина, шен дегӀ а къардина хуьлуш ву къонах стаг. Иштта къонахчух мел олу довха дош эрна хир доцуш, шегахь массо а мерза а, хаза а, оьзда а, доьналлий а, хьекъалий а, къинхетамий а, амал, и сипаташ шегахь долуш, и амал шегахь йолуш хуьлуш ву лакхара къонах олуш ду, маьӀа къонах олуш ду. МаьӀа къонах ву и ша долу хӀума шена чу дохуш верг, атта хуьлуш вац иза. Вай къоман кхетамехь, масала, баккхийчара иштта олура со жима волуш. Къам кхаа декъехь ду олий. Эзарнах Дала ша кхетош волуш цхьаъ къонах цхьаъ ву эзарнах. Вуьшта ша халкъ шина декъехь ду. Цхьа дакъа и къонахий санна болуш болу нах церан коьртехь, церан кхеташонехь хуьлуш бу уьш. ТӀаккха цхьа дакъа халкъ дисина шина декъах, аьлча кхеташ декъала хуьлуш дакъа ду, важа дакъа аьлча а, ца аьлча а ца кхеташ дакъаза долуш дерг ду. Иштта дона къонахчаллица доьзна ду нохчийн къоман сатийсам а, кхане а, цуьнан марзо а, цуьнан хьелаш а, цуьнан хазна ю иза уггар лакхара йолу. Шен еххачу заман чохь эзарнаш шерашкахь кхиийначух хьаваьккхинарг, тоьлларг вай къонах ву. АллахӀ Дала вайна уьш эша ма бойла. ТӀаккха и къонах къоман да ву иза. Урхаллин коьртехь ву иза, мехкан кхелан тхьамда а ву иза. Юрт дона да хуьлу цунах. Иштта дона оцу къонахчаллица хьадеана долуш долу хӀума вай дайша аьлла дуккха а ду, царах цхьаъ-шиъ далора вай. Къонахчун бӀаьрг тоьлла кӀиллочун шаьлтаналла а. БӀо гӀаттийнарг а, бӀо юхатоьхнарг цхьаъ къонах ву аьлла вай дайша. Цуьнан маьӀна доккха ду. Иштта цуьнца доьзна долу хӀума дийцина вер вац, цуьнан мах боккха а бу. Вай ницкъ латтош, вай къам гӀаттош, и мостагӀчун бӀо юхабетташ, хьалха коьртехь лаьттинарг ву и къонах. И къонахий дӀа а кхелхина, гӀорасиза, заьӀапхой, бераш, зударий бен ца дуьсуш, тӀеккъал дона бӀешарахь, шина бӀешарахь, кхаа бӀешарахь, деа бӀешарахь тӀемаш бина, тӀаьхьара къонах, Бойстахара имам хилла шен заман чохь, Дала декъал бойла уьш. И ирх оьллина Хасавюрт майданахь. Цул тӀаьхьа гӀазкхаша шайн Ӏад хӀотто долийна вайн махкахь, администраци. И хӀотто цара долийчхьана, цара юьхьарлаьцна хӀаллакбан болийна-кх вайн синкхетам, вайн меттан кхетам, и коьрта цуьнан хазна, цуьнан дашониг и къонах волу дера, и къонах оцуш, и шайн дуьхьал лаьтташ волу дера, цо къам гӀиттош, латтош долу дера, и церан воккха мостагӀа волуш, и кхетам бохош хьабохуш бу уьш тахана дийне кхаччалц. И хийца гӀерташ, шаьш эскаре вигнарг, шайна балха хӀоьттинарг, цунах къонах ван гӀерташ. И вац нохчийн къонах. И гӀазкхийн турпалхо хир ву цунах, нохчийн къонах хир вац цунах. Нохчийн къонах хир ву Делан дош лардеш, мохк ларбеш, цуьнан маршо ларъеш, цуьнан хьикмат лардеш, цуьнан сийлахь мел долу хӀуманна Ӏо лаьтташ верг, и ву къонах. ТӀаккха цунах яздан воьллера со вайн дуьхьал тӀом балале 20 шо сов хьалха къонахчух. ДӀа яздичи, ца нисделира сан иза. Йо, тӀом дӀабаьлчи тасавелира со цунах яздан. ШолгӀа а ца нисделла, хьажа делахь, хӀара ледара хӀума ду соь язлуш дерг. Иштта дуьйцийла дац къонах аьлла, дитира ас иза. ХӀинцачул пхи шо хьалха ду и моьтту суна. Юха вай цунах иштта цхьа байт, поэма жима еха а язъелла иза. Еха а язйийр яцара ас цуьнан дерриге сифаташ, цуьнан агӀонаш, цуьнан марзонаш, цуьнан сатийсамаш, цуьнан лазамаш, цуьнан дезарш чудалош, цунах цхьа кхоччуш васт хӀоттош, болх сайнга ца карабарна, хьалха дӀабаханчара битина. Иштта цу тӀе доьгӀна язбина бу вай и болх къонахчух аьлла. Къонахчух дош. ХӀинца Делан пурбанца иза охьабоьшур бу вай, хӀокху тӀехь язбина бу иза, гӀо тӀера ца бешчи, со галвер ву цу тӀехь. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Къонахчух дош. Мила ву къонаха хаттара доьжча, цунна жоп карор дац цхьанна я шинна. Муъминан дог долуш ву къонах баьчча, берриге шен кийра яхьаллех буьзна. Къонахий гӀаста ду хӀуьрлаӀийн хьокъаца, Нухьа-дас элчано дийхинчу стоьмех, хӀуррера, уррера Шемахчех дийларца, Нохчийчу кхаччалца Ӏалашдеш вонех. Мел доккха дукъ ду и къонаха бохург, дуьненан доккхалла ца кхочу цуьнга. Уггаре лаккхара тешам шех лаьттарг, гӀийлачо, эшначо сатуьйсу цуьнга. Къонахчун декхар ду Далла са доьхкина, Делан и нийсо кху лаьтта тӀехь хӀотто, дерриге шен дахар гӀазотехь дихкина, бакъонца мел дерриг дуьнен чохь даржо. Харцонца вогӀуш верг шаьлтанца эгош, шен куьйга къорам дай Ӏожалле хьежош, ямартло, мекарло хьекъалца йостуш, дегӀаста нана халкъ букъ тӀехьа лоьцуш. Къонахчун бевзаш бац мостагӀчух кхерам, са метта ван кхетта ша кхалхар вожар, ткъа кийрахь йогучу цӀеран бац барам, кхоьруш ша орцанна гӀорасиз виссар. Къонахчун лаам бу къам-маьрша хилар, адамаш бертахь нийсонца дахар, харцонаш, чалхонаш хедаяр цестар, цу къийсам терзан тӀе шен са а диллар. Къонахчун безам бу ДегӀастан марзо, ненан и экама дог, и ховха ларам, сийлахьчу даймехкан паргӀатан серло, Ӏовжорна, лазорна шен болуш кхерам. Къонахчун хьарам ду са кӀезга лалла, нахах ца вашаран куралла, дозалла, вашалла эшначохь хьанна а букъ тохар, хьашташлахь шена дерг нахалла айар. Къонаха везар вац кӀиллошна, лаьшна, дог шалха долчунна, сонта а чунна, амма ша массо а и хьашт хилла цуьнга, осалла йолуш верг къонахчун гӀайгӀа. Къонахчун лазам бу уггаре боккха вай кӀентий доьналлех, кхетамах хедар, уьш оьгуш хиларна Ӏинахчу доккха, декъазчух, доьхначух хуьйцуш шайн оьмар. Къонахийн кхетам бу болатал чӀогӀа, лаамаш, марзонаш шовданал сирла, собаре къинхетам хӀурдалла боккха, шен дешан да хилла воьжна и хийла. Къонахийн хьежар а сатийсар кхане, уггаре боккхачех лам хилла лаьтта, къийсаман цу хьаьттахь кхиийнарг токхе, вайн дедай васт дендеш дахар дан атта. Теша и нохчалла дендан ницкъ кхачарх, го цунна и некъаш, гечо хӀорд хадо, Дала мукъало цунна ирхонаш хиларх, дайинарг, лачкъинарг юхаметта дерзо. И тешам, и лаам, хьанала къийсам, хадо я хӀун дайа шеконе ласто, де кхочур ду аьлла, бац цуьнгахь кхерам, мокхазан суйнах схьа яьлла и чӀагӀо. Къонахчун кхайкхам бу вайн хӀора кӀанте, само е, дола де массара денна, мел олу дош литта, боккха ког нисбе, коьртеран оьзда дерг литта тӀаьхьенна. Да велхаш шен докъах нах а ца белхина, буьззинчу кечамо юьхь кӀайда валийна, къам гӀаттург, бӀабохорг цхьаъ ву ду аьлла, хӀара дешнаш, къанунаш дитина дац эрна. Къонахчун некъ лаца данне дац атта, куьг дузо, кхерч бохба хьуьнар ца эшна. Ӏуьналлехь, гӀароллехь дагар бӀаьрг лаьтта, кханенаш йоьзна бен латта ца хьешна. Къонахчун кийрахь бу пхьалгӀанна алу, са ийдеш дог кхехко хьурматан бала. МостагӀийн некъ хедо Ӏожаллин талу, нисваре сатуьйсуш хӀора а Дала. Массеран Ӏийжамаш шен сине лоьцуш, маржа яа дуьне хьо харцонан зама, цу нехан кхаъ болче ирсан зирх туьссуш, кхаж лаьцна къонаха волу ша пана. Аьрзонан тӀемашца хьаша а хилла, лаккхара хьоьжу и дуьнен чу вахьа. БӀаьрго схьалоцуш дерг хораме даьлла, адамаш тилош го йилбазан лаьхьа. Стигланан Ӏаьршашка доӀанаш кхийдош, лаьттан чу баххашка кхийдан еш ойла. БӀокъаьжна дог валар ойланаш хедош, синкхетам дарбанаш лоьхуш цо хийла. Ӏуьйкъанна гӀаьттина Ӏибадат седанца йогӀучу ойланаш къонах ву вахчош, лазаме эшамаш хӀуьттуш шен доӀанца, даккхийчу хьуьнаршна шен кийра бахчош. Къонахчун дош деха бакъонца ира, йоккхачу тоьпал а ткъесалла нийса, сий хьоьсту яхь йолуш мехалла сирла, нуьцкъаллин доьналла харцонца къийса. Юьхь цӀена ойланаш шен дагехь луьттуш, шен мехкан баланаш ойланца луьстуш, вайн нанойн боберийн бӀаьрхиш а уьйзуш, и дустарш дитина дац цхьалха ца туьдуш. ГӀийлачун да волуш, ламастийн ваша, самонца ладоьгӀуш, хьашташа воьжна, даймехкан Ӏу хилла шен къоман хьаша, хийла дай, хийла де бӀаьрг белош, даг чу и воьжна. Дахарехь къонах верг динехь ву авлия, дерриг шен дахар а Далла дӀаделларг, хьанал деш лардина садоьӀу хӀаваъ а, къера шен декхаршна висна я воьжнарг. ГӀо эшнарг, де доьхнарг хьашт хилла цуьнга, къонахчун гӀо кхачор Деле ша доьхуш, дог оьцуш орцанаш кхачийна шайга, цхьаьнгара баркалла шена ца лоьхуш. Шен нийят гӀаролехь кхелашца лаьцна, хийла дог Ӏовжийна, къонаха воьжна, амма шен цатемаш, цатоарш хьаьшна, цу кӀанта хийла уьш лахьти чу даьхьна. Къонаха волу керт яц тийна, тилла яйна, ламанан хӀостанах беркаташ дебош, къонахий болу мохк сийлаллехь буьзна, воккханиг, гӀийланиг баьрччене хийшош. Къонах ца лору къам декъаза лаьрра, и воцу эвла мохк Ӏазапо хьешна, и воцуш долу къам дац бертахь майра, тӀаккха до масаллаш некъ бастуш Ӏазапна. Къонахчо лардина гергарло цӀенна, дуьнен чохь мел долу къаьмнашца доьзна, йоӀа бӀаьрг васанна лардина денна, къоман цӀе йожарна мерза дог лезна. Дуккха ду вай кӀентий къонахий кешнаш, Кавказехь дехачу цу къаьмнийн мехкашкахь, орцанна гӀовттанчахь декъала эгнарш, шайн къоман йоккха цӀе шайн цӀийца кхелинарш. Я АллахӀ, сийлахьа нуьцкъала тхан Дела, чот йоцу массеран хастамаш бу хьуна, тхан нехан къонахий орам ларбарна, ас доьху хьоьга и деборах тхуна. 23-чу оханан баттахь, 2011-чу шарахь язъелла, чекхъяьлла байт ю хӀара. АлхьамдулиллахӀ, вайгара цхьа а хӀума дац, Делера доцуш цхьа а ойла а яц, цхьа а хьесап дац вайн ма-хаъара, тӀаккха вай хӀума довш дерг, оцуш дерг, ЮьстагӀвала хала дацара, вай тӀеоьцуш дерг вайчул хаза а, сийлахь а, дика а делахьарий, пайденна а вайна делахьарий, паргӀат Ӏад Ӏийр дара вай. Иштта цу тӀехь Ӏадика йо ас шу. Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.